akulu mayimba nkhanitu ndi yakuti governor wa Reserve Bank of Malawi wauza amalawi onse kuti asayembekezere kuti kwacha igwa nthawi ina iliyonse. Ndikutengereni kumbuyo pang'ono chifukwa ife timakhulupirira kuti history is the best teacher ngati mene amalankhulira wa Bakili Muluzi TV. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. My people, the Africans of this country, your own government and independent have come back home. Mu nthawi yakamwazo atatenga ziko kwacha inali 1-1 ndi British pound. Nthawi imeneyo US dollar inali yochepa mphamvu kuyerekeza ndi kwacha. Kenaka dziko linayamba pang'ono zaka nkomadusa zaka nkomapita. Kenaka tinapezekano kuti tayamba sopano kugwa pa pound, tafika pa mtengo ofanana ndi dola. Koma nthawi imeneyo ndikuti randi inali yopanda mphamvu kuyerekeza ndi kwacha. Chimene ndikutanthauza apa ndi chakuti munthu ukatenga 1 kwacha umakhonza kugula marandi angapo ndithu chifukwa kwacha inali ya mphamvu mu nthawi imeneyo. Kenaka pakadusa ka nthawi kochepa zinapezekanso kuti tayamba kufanana nako mphamvu ndi ka randi kaja. Kenaka kunabwera Bakili Muluzi. Bakili Muluzi economy anayesera kuyigwirisa inde mwapo ndi apo, koma sikuti tinali kutali, sikuti ifeyo ndalama yathu inali yopanda mphamvu ayi. Bakili anayesera kuchita kumbali yake. Kenaka kunabwera bingo. The day you devalue the kwacha, the price of everything, oil, matches, everything will go up for the ordinary person. Even tomatoes, the price will go up. Even onions will go up. So the inflation goes up. And I'm saying that the IMF has a contradiction in their minds. They don't know what they're talking about. They talk about macroeconomic stability. Tonsefe tikuchitira umboni kuti nthawi imeneyo dola inali ma 200 kwacha. Tonse tikukumbukira bwino kuti nthawi imeneyo randi inali ma 14 kwacha. Tonse tikukumbukira bwino iyeyo anayigwirisa bwino ntchito ndithu. Kenaka kunabwera amayi Joyce Banda. Chimene chinachitika ndi chakuti iwowa analilowa dziko mu nthawi imene munali mavuto angapo, ndipo chimodzi mwa zinthu zimene iwowa analakwisa kunali kugwesa mphamvu ya kwacha ndi 40% mwakamodzi. Kenaka ziko linasokonekera, kwacha inalowa misala, zinthu zinayamba kungokwera nthawi ndi nthawi. Mwina ina nkumafunsa funso lakuti Sam Mavita ufuna uzitinamiza zinthu zinayamba kumakwera mtengo daily mu nthawi ya bingo. Nthawi ya bingo zinkakwera mtengo zinali zinthu zokha basi chifukwa kuti forex sinkapezeka. Koma mu nthawi imeneyo kwacha inali stable, ndipo mu nthawi imene Joyce Banda anatenga dziko forex inayamba kupezeka koma kwacha sinali stable, inkangogwesedwa. Kenaka kunabwera Peter Mutharika. Kwa nthawi yayitali ndalama inabwera malo amodzi. Iyeyo anatenga ziko dola ikugulidwa pa 600 kwacha ndipo anayisiya dola ikugulidwa pa 700 kwacha, like ka fraction kochepa kamene kwacha inagwesedwa. Kenaka kunabwera Lazarus Makikathe Chakwera. Iyeyo atafika anaona kuti ndi chabwino kuti akhwefule mphamvu ya kwacha, ndipo mwaka nthawi kamodzi kwacha inapezekano kuti yagwa ndi 35%, kenako ndi 14%. Kenaka zinafika pajapo kuti anthu aku South Africa ankachita kuopa kuti atumize ndalama. Aliyense ankangoti mwina nditumize ndalama kwacha ikhala itagwa, kandalama kakafika kuchulukirapo. Aliyense ankangokhala ndi mtima kuti mawa ndalama igwa. Siku ndi siku randi inali kukwera mphamvu poyerekeza ndi kwacha. Ndiyeni ndikuzeni kuti mu nthawi imene Lazarus Chakwera ankachoka pa mpando, kwacha inali ikugulidwa pa 4,300 kwacha,
pogula $1 ndipo marandi ankasinthidwa pa 295. Chinthu chimodzi chimene chinachitika Peter Mutharika atangolowa mboma kunali kukhazikisa kwacha kuti ikhale stable, ndipo analamula kuti misika yonse imene imapanga za forex mwachinyengo iyenera kuti ifufuzidwe bwino lomwe, ndipo kuti zachinyengo zonse zithe. Nthawi imeneyoyo ndikuti patangodusa masiku osakwana 4 tinaona rand ikugwa kuchokera pa 290 kufikira straight kubwera pa 220 kwacha, ndipo tinachitira umboni tonse dola ikuchoka pa 4000 kufika pa 2000. And iwo a DPP amayankhula kuti akuti ali ndi chiyembekezo kuti kwacha ikhala ikugulidwa koma mosika kwambiri poyerekeza ndi mmene zinalili mbuyomo. Akuti iwowa abwera kuzakonza chuma, koma funso ndikumati kodi izi ndizotheka? Oyo ngati maganizo anu munkazifunsa mofanana ndi mmenemo, tadikirani kaye mumvere zimene wayankhula governor wa Reserve Bank of Malawi kupereka chiyembekezo kwa Amalawi. Koma funso ndikumati oyo ndisathe mawu, tatiyeni tionere tonse zimene iyeyo wayankhula. Kwambiri Amalawi, lero ndakuyitanani kuti tikambiranepo ziwiri zitatu monga mene mbali yathu ya zachuma especially kuno ku Reserve Bank tikuzionera. Ndikhoza kunena kuti ndabwera pano kuti ndifotokoze kankhani kabwino pang'ono konena kuti tonse tipange share kuti Amalawi ndikuthokoza kuti takhala olimba komanso tapanga enjoy olo tapirira nthawi imene takhala tikuvutika kwambiri palinga ndi nkhani za forex. Mukudziwa ino fuel amativuta, mukudziwa so ino kuti fertilizer ndi zina zake zakhala zikutivuta. Koma good news imene ndabweretsa lero ndiona kuti tapanga observe olo taona ndithu kuti after my elections titadusa my elections taona kuti pali goodwill olo kufunana kwabwino kumene kulipo makamaka pakati pa anzathu amene amathandiza dziko lino pa nkhani za chitukuko ndi zachuma, kuti anachilimika ndithu kuti thandiza ndi ndalama after government ya Professor Arthur Peter Mutharika was sworn in. Ifeyo tikuona ngati kuti zimenezi zipitilira malinga ndi mene ma meeting amene anakhalapo pakati pa Minister of Finance ndi ma donors onse, ma development partners onse, atsimikiza ndithu kuti ali okonzeka kuithandiza dziko la Malawi kuti lipange ateni ndalama zambiri zoti tithandize olo zitithandize kuti tipange import chakudya chokwanira, komanso tipange import fertilizer ndi fuel kuti umoyo wa Malawi upitilire olo ukhale bwino. Ndiye mwaichi kwa ineyo ndikutsimikizira Malawi kunena kuti zimene zitikaziomba nkota tili ndi mwayi ndithu kuti sitikuona so kuti pakhale chifukwa chonena kuti ifeyo tingapange devalue ndalama yathu yakwacha popanda mathandizo ena ake ngati amene tikunenawa, komanso popanda ife amene kulimbikira ntchito ndikupeza forex ndikupanga export kuti tipeze forex yathu. Ndiye as of now message imene ndabweretsa ineyo ndionena kuti tingokhala chete mwanena kuti ifeyo sitikupanga devaluation ina iliyonse, tikupitilira ntchito yathu imene tikuti tithandize ma private sector olo anthu ama business kuti amenewo apange katundu okwanira, apange katundu woti tipange export. And nkhani iyi ili nkamwa kunena kuti Reserve Bank, government, private sector komanso mabanki athu tikugwira ntchito imeneyi usiku ndi usana kuti tionetsetse kuti anthu athu amamuno akhale akupanga export katundu okwanira komanso kumabweretsa ndalama zakunja zambiri. Chimenenso ndingapemphepo anzathu ama business ndiye kunena kuti tinadzaona ndithu pa nthawi imene timapita ku elections ndi pano after my elections pakupezeka kuti pali anthu ambiri amene ali ndi ndalama zakunja foreign exchange imene ili m'mabanki koma safuna kuitulutsa. Panali nkhani wanena kuti
ena amawapa kuti kukhala devaluation ndekukakhala devaluation iwo apeze ndalama zochulukirapo m'Malawi kwacha tikapanga devalue ndi anali kusunga ndalama zawo ndi cholinga choti olo ndi hope yoganiza kuti kukhala devaluation koma ndatsimikizira kuti no izozo ndizoti ifeyo ndakhala basi ndi aboma Ministry of Finance tagwirizana kuti no devaluation simapangika poyera popanda zina zoti zithandiza devaluation kuti ithandiza Malawi pali pano ene devaluation ndiyo nina kuti ikhoza kungopweteka Malawi ndi kukwera mitengo kwa katundu amene Malawi amagwiritsa ntchito ndiye ndikhoza kungowalimbikitsa anzathu amene ali ndi foreign exchange kuti tiyeni tigulitse ku mabanki amene tili nawo kuti ndalamazo zipezeke pa nsika ndi kuti zithandize dziko lino kupanga import zinthu zofunikira monga momwe timazifunira ifeyo pamene anzathu akunja ma development partners akupanga mbali yawo ifeso tikuyenera kupanga mbali yathu tipange produce to export commerce tipange release ndalama zathu to the market kuti tisakhale ngati tikuyembekeza devaluation imene anthu ambiri anali kuyembekeza ndikhoza kutsimikiza pano kulibe devaluation for now zikomo kwambiri. Mutamvera zimene iyeyo wayankhula mukukhulupiriradi kuti iyeyo kwacha sayigwesa kapena afuna angopanga pusipusi kuti onse amene akusungira ndalama zakunja m'manyumba mwawo akazisindise ku banki kenaka azayigwese kwacha mukuganiza kuti zinthu zikukhala motani kodi mukukhulupirira kuti DPP inabwera kuzakhala mpulumutsi wa dziko la Malawi kuzakhala mpulumutsi wa anthu akumudzi langa zina ndi Sam Mavita tete ndikumani mu video yotsatira.